mai na yabaki ni cakacaka, sa qai na ilavo e kumuni rawa mai kina, sa qai vakayagataki tiko me sogi ira tiko na matanitu cala qo. Sa qai kena ikuri na ilavo lelevu era lai vakerea mai na veivanua me mai bula tiko kina na nomuni matanitu. Na ilavo lai kau tiko mai na veimatanitu qo me mai rawa tiko kina na nomuni, na bula ni matanitu ni Bainimarama, sa rui lavo levu. Tamani lavo levu. Ia sega ni rawa ni dua vei kemuni na wekaqu ni rai tiko mai qo, ni sarava tiko mai na noqu katokatoni qo, me kila me na qai saumi vakacava na ilavo qo. Ia, ni kemuni na turaga kei na marama, qo na imatai ni katokatoni. Au nuitaka ni so na ka lalai au sa vakaraitaka rawa qo vei kemuni, sa na tekivu me na vakayadrata na nomuni vakasama. Ena ikarua ni katokatoni, au na tovolea meu na vakaraitaka mai taumada, meu na vakaraitaka vei kemuni na ivola ni totoko. Na ivola a bucini mai kina na veiliutaki qori. Na ivola a cavuta kina mai gusuna o Bainimarama ni a via vuaviritaka na matanitu ni Qarase. Na noqu karua ni katokatoni, au kerea mo ni na vaqara na kena DVD, tovolea mo ni na raica ka taura, sarava. Au na vakaraitaka kina e matamuni na ivola e vola o Kanala Totoko, ka rau saini kina o Kanala Raduva kei Kavetani Koroi. O rau na lewe rua rau vakadinadinataka ni a yaco dina na bose qo, ka a nanuma kina o Qarase, o, ni vosota, o Bainimarama me viritaka laivi na matanitu ni a digitaka. Kemuni na turaga kei na marama, ni se bera ni na mai cava ena imatai ni katokatoni qo, au kerea vakabibi sara vei kemuni mo ni vakasamataka na ka au sa cavuta oti. Na veika kece au cavuta kece qo, e sega ni baleti au. E sega ni baleti kemuni ga na rai tu mai qo, na saravi au tiko mai. E baleti keda taucoko. Baleti Viti raraba. Baleta na noda vanua lomani. Baleta na vanua e dua na kena drotini. Me baleta e dua na vanua e tu na kena itovo. Me baleta e dua na vanua era tu na kena turaga bale kei na marama bale era veiliutaki kina. E baleta e dua na vanua soli vei kemuni na Kalou. Me baleta e dua na vanua e nomuni. E sega tale ni dua na vanua ena vuravura levu oqo bulia na Kalou me vakatokai me nomuni. Na vanua duadua sara ga qori o Viti. Io, na kena lewa sa sega ni tu vei kemuni. Sa tu e ligadra e so na turaga, so na marama era nanumi ira ga vakaira. Era sega ni nanuma na bula dina ni lewe ni vanua. Nodra bula o ira na gone era tubu cake mai sa sega na nodra cakacaka. Nodra bula o ira na gone era na dravudravua. Era na vakararavi tu beka ga me yacova na gauna na tu donu tale kina na noda matanitu. Ni gadreva tu beka me yaco vei kemuni se sega? Kevaka e sega, kena ibalebale e vuqa vei kemuni na rai tu mai qori e dodonu me vakavakarau me raica na ikarua ni noqu katokatoni. Kemuni na turaga kei na marama, au na vakamoce vei kemuni ena imatai ni katokatoni oqo. Siga ni mataka au na vakarautaka mai na ivola mo ni mai raica na nona a buki veretaka na turaga ni Kiuva oqo, na wekaqu tale ga o Voreqe Bainimarama, me taura vakaukauwa na nomuni matanitu. Taura vakaukauwa na ka e nomuni. Taura vakaukauwa na kena iyau. Taura vakaukauwa na kena vakatulewataki. Ka sogota laivi na bose levu vakaturaga, na ulu ni nomuni veiliutaki. O ira era raici cake, o ira era rogoci na domodra, o ira era cavuti ena veiqaraqaravi vakavanua, e cavuti na kedra icavuti, e cavuti na nodra itikotiko vakaturaga, ka tauci vei ira eso na vosa beci. Sogo laivi na nodra matabose levu, na bose levu vakaturaga, ka cavuti vei ira na vosa vakaloloma. Au sega ni vakabauta ni dua vei kemuni taleitaka me yaco ya vua na nona turaga bale se na nona marama bale. Kalawaci ga na ka au sega ni kalawaci e dua na vanua se dua na kena turaga se dua na kena itikotiko tabu ni veiliutaki. Kemuni turaga, au sa vakamoce tale yani vei kemuni, solia se dua na itutu. Na karua ni katokatoni au na mai tomana tale kina. Ni sa moce toka mada.